Шықпа жеме өреміз. Onda sal dedi o da. Жұмыртқа тұлыпты, көп жұмыртқа. Тауықтар бар, бізді жұмыртқа жарып кесен, алып шеп қойдан, біз мә? Жарып кесен, білеме. Мұна жаққа тауықтар кіретін еді ғой, тумай мекен. Көр жүрдің бе? Алып мұна жаққа кіріп кете өретін бол. Бұл жар. Жұмыртқа жаққан жарып кесен, тұлып. Тұлып, Ба, жүре алайық. Жүре анан алайық, апаға заты. Біз айтамыз ба жұмыртқалық деп. Нары шеш асында. Ау. Қараш бәрін соң алу ойын. Шіріп. Шық біткен сияқтан оған. Ебан, жалқы оңа жұмыртқалары. А? Қолдар жеткен сатыста деген шарды. Құмыш? Дәмірдің бәрінің ауыз жүреміз әді. Құмыш. Қой таста деген шарды. Неше оғылтын ба? Неше оғылты бар шын? Яғында? Бірі оғылты. Құстағын. Басылатын жұртқа Аллах. Ақжыл ақтауын қолаған әді. Жарлық қолаған ба? Жарылмаған екен. Жоқ па? Бітті. Кеткен. Білмеді ма, Аллах құлсын ішіне алында тауықтар келді. Ақшыр отыр. Туған ба не қа? Туған басқа жүрсі. Үстіне туатын шығар нағын. Ана апала тек ішіне туатын болады деп отыр. Ақтауықтар туған болып тұр оны. Ақ жұмыртқа өреді. Мынандай қойса айтқа красный лампы дейтін. Салайын ба, не істейін ма жұмыртқалар? Жаман жұмыртқалар емес бе? Көтін сезіп тұрған, есе біреу бар тақ.
Бізге тут сәт ясыншы ағаш тиіскен арасында ма? Біреу бар Аллах дейтін ағыда бүйлер. 11 тауықтан. И, но не жет. Аян баса алмайтын тауық қана. Есіктен шық. Жоқ.